te fotele robią takie wrażenie, że to jest niesamowite. Patrzcie. Pięknie rzeźbione słupki. Wychodzisz sobie tutaj posiedzieć, zrelaksować się. Nie wiem, ktoś na fajeczkę wychodzi, to pewnie też tutaj takie miejsce. Nie będę siadał, bo trochę śniegu już tutaj w górach. Mamy taką pogodę, to tutaj te słupki. I druga strona, zobaczcie te wilczki. No genialne, genialne. Kolorystyka dobrano, tak dość naturalnie ten siwy, szary, to rzeźbienie. Nie wiem, czy to jest super wygodne. Mam taki... No nie będę siadał, bo zimno. Genialne, ale idziemy dalej.